sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Pirku oolcaazım, sabaa hayır olsun. Şansora vakıt uyanmaa. Ne islää uyumuşum. Mamu, gördüm düşümdä çok meraklı resimnär. Ama birdän-birä sansın unuttum. Tuttum aklımda sade, ani düşümdä vardı çiçek. Pek çok çiçek. Aha, te şindi sansın aklıma geler, ani bän istärdim onnarı kucaklayıp getirmää sana. Ama bir türlü kaplayamazdım. O kadar onnar çoktu. Nicä bizim koraflı kilimnerdä olmalı. Ölä dä var, anacıım. Halis hep ölä dä şıralı hem renkli. Aklıma geler, bän küçüktüm, anam lelümnarlan dokuyardılar kilim düzendä. Bän oturardım onnarın yanında, siiredärdim, nicä şıralı renktä ipliklerdän duardı kilim. Mamu, naşey o düzen? Açan çekederlär düzeni toplamaa, ilkin koyêrlar krosnoları. Bundan sora koyêrlar taraa hem tefä sopasını. Sora gücüyü. Gücü var nicä olsun iki dä, üç tä, dört tä. Gücülär asılêrlar gücü sopasına. Sora art krosnoda var delik, nereyi koyêrlar germää, angısı tutêr krosnoyu. Önündeki krosnoya sarılêr dokunmuş plat. Dokunmuş plat ölçüler natra ölçüsünnän. Gagauzkalar dokuyêrlar kilim yapaa ipliindän. Meraklı hem çok bilinmeyän işlär annattın, anacıım. Gidecäm, annadacam dostlarıma. Pirku, sän unuttun mu, ani adadın büün däduna yardım etmää? Aa, gerçek, halizani. Gidecäm, yardım edecäm däduya, üülendän sora da dostlarımnan buluşacam. Pirku, naşey bu süpürgeyi sıvazlêêrsın? Çiçek mi yok gördüün? Var mı dünnedä bişey taa gözäl çiçektän? Elbetki var, Pirku. Eni iPhone. Bana kalsa, kelepircik, sana bu eni tehnologiyalar vermeerlär görmää dolay gözelliini, yaşamak derinniini. He-he, bizim kelepircik derin dalêr sade ekrana. Полное погружение. Vau, vau. Herbir iştä lääzım olsun hesap. Açan iş biner telefona, bizim kelepircik unudêr, ne o hesap. Vau. Ne käämil çiçeklär, Pirku. Mamuya baaşlamaa isteerim. Benim anam gözäl, nicä bu çiçeklär. Büün yortu mu ne soysa? Martın 8-i sansın çoktan geçti. Ansızdan baaşış herzaman taa paalı. Çiçeklär bizim yanımızda ömür boyunca, ilk gündän taa bitkiyädän. Bizim küüdä may herbir aulun içindä çiçeklär ekili. Bizdä evdä kırmızı güllän dolu başça. Aman da tema bulmuşsunuz çiçeklär için. Bekim, taa ii horozlar için lafedelim. Ha, benimcä horozlar bin kerä taa gözäl hem taa datlı, ne kadar sizin bu çiçekleriniz. Ha, ma, ma. Senin aklında, Filçi, horozlar, benim aklımda ayfonnar. Ölä bu dünnä. Kim ne için düşüner, onu da düşündä görer. Ha, düzgülücülär. Pirku, senin mamun gül sever, benimsä mamum karanfil pek sever. Bizdä onnar türlü renktä var. İstärseniz inanın, istämärseniz inanmayın, dostlarım. Ama bänsä hepsindän pek severim horoz hem ördek yansını. Ha, bah! Şansora avşam, gideyim, çekeyim bir derin uyku. Bekim onnarı düşümdä görerim. Bu Filçuylan üreksiz kaldık. Gidelim, Filçu. Biz dä gidelim. Saalıcaklan, dostlar. Yarın sabaa hep bu erdä hem hep ii keftä. Renkli düşlär göräsiniz, dostlar. Mamu, bu çiçeklär sana. Saa ol, guguşçuum, ne käämil çiçeklär. Mamu, dünnedä o kadar çok türlü çiçek var. Onnar pek önemni bizim yaşamamızda. Ölä, oolum, kulturamızda da çiçeklär büük er kaplêêrlar. Ama artık geç. Yat uyumaa, oolum. Bän sana yarına annadacam çok meraklı işlär. Aslı bän yoruldum. İlin gecä, anacıım. İlin gecä, oolcaazım. Gün geçti, bän yoruldum. Geldi vakıt uyumaa. Kaba döşek hem yorganı bekleer beni sarmaşmaa. Te bän yattım, bak ne gördüm. Düşümdä sessiz gecä, yıldızlar bilä toplu. Anam hep sevä-sevä beni genä uyuttu. Yarın sabaa kalkacam, hepsinä annadacam, ne gördüm düşümdä. Of, genä unuttum. Dostlar, bu gecä gördüm o kadar gözäl hem renkli bir düş, ama uyandıkça baktım pençereyä da hepsini unuttum. Bänsä unutmadım düşümü. Ya, annat. Kelepircik, koş diktofonu. Galinacık, aç kiyadını. Pirku, yap bir gözäl video. Vah! Uyukladım bän, dostlarım. Da görerim düşümdä, nesoy biz hepsimiz gözäl hem renkli rubalarlan. Utanêrım sormaa. Bän dä mi? Sän nicä düşünersin, Filçu? Düşünerim ölä, ani bir kalpak başıma eter. Dışarda kaydınnan sıcak, korkêrım katılamayım. Benim anacıım avşamdan annattı bana, nesoy gagauzlar eveldän giinärmişlär. Bän o kadar derindän daldım onun annattıklarına, ani gecä düşümä geldi. E bak ayol, Gözelinka, sän halizdän bän. Benimsä anacıım annattı bana imeklär için. Da bän bütün gecä türlü imeklär idim. Ha, o zaman sän büün heptän toksun, Kelepircik. Vah! Ölä mi? Düş güdücülär. Sesleriz düşünü, Gözelinka. Uyukladım bän da görerim düşümdä, ani biz hepsimiz donaklı rubalarlan kurulêrız biri-birimizin önündä. Pirku koyun derisindän mintannan, başında da koyun derisindän bir yalabık kalpak, mor benizdä, gölmek ipektän kula renktä, kırmızı kuşaklan, yapaadan dokunmuş. Evdä dokuma donnarlan hem çarıklarlan. Aman, diil Pirku, ama portret köşesi. Büük sevinmelik. yaz ortasında deridän keptar giymiş. Kelepirciksä dokuma don, pamuktan gölmek hem juket. Başında da bir paraliya. Ah! Ne sän? Bölä sıcakta donsuz lääzım gezmää. Aa, bän istärdim sölemää, şortiylän. Ah! Gezelinka, sän unuttun sölemää. Siz Kalinacıklan ne giyiydiniz? Bizsä Kalinacıklan düzülü hertürlü gözelliklärlän. Ellerimizdä bilezik, boynumuzda boncuk, kulaklarımızda küpeciklär. Sora diiştik başka rubaları. Şalinka başımızda, leftlär boynumuzda, fistan evdä dokuma yapa materiyasından. Sora gergefli hem düz materiyadan tutmalık fıta. Sora başka. Gezelinka, bendäsä taa ne türlü rubalar vardı? Sän, Kelepircik, neçinsä sade bir türlü rubalarlandın hem durardın bir tarafta pek küsülü. Bah! Kelepircik olmalı açtı. Onuştan da küsülüydü. Da sora ne oldu, Gezelinka? Sora uyandım. Açan uyandım, bendä ölä bir duyguydu, sansın bän onnarı kaybettim. Yazık, ani uyandım. Vau! Toz-duman evä, Gezelinka, uyumaa da düşünü ötää dooru görmää. Vau! Mamu, bän bütün gün avşamı hep bekledim. Bolay taa tez yatmaa, uyumaa da gözäl renkli düşlär görmää. Renkli düşlär göräsin. Bütün gün fikirimdä, taa hızlı gelsin avşam. Görecäm, ne düşümdä, aklımda bän tutacam.